Jadi jangan heran engka tau melo ilo masigi'e, tapi leko lo fasae. Magi, iyero ajabengenna iyero memang parellu. Tapi perlu kita selalu menanamkan, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi." Ibette memang iyero ibette. Ilati toi alewe, barekkuammengngi tuli massa iyero niat mattujuewe, de'gaga nariakkattai sangadinna riona Puang Allah Ta'ala. Kotoni namadari seddiewe ata, tappasala matu napegau mua pakkasiwiyangnge, tapi de'na rijagai iyero onnangnge, "Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi," napegau motoi pakkasiwiyangnge, napegau motoi passuronna Puang Allah Ta'ala, tapi sapuri palai matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggambarkan hal ini kepada telluewe ritu rupanna tau. Pammulanna iyanaritu tau fore berjihad di jalan Allah, bahkan mati di dalam peperangan memperjuangkan agama Allah, akan tetapi engka toi iblis tuli bici ri lalenna atinna, melo riaseng tau jago bettu cule to fore, namennang sellengnge, nenre atinna, iya. Masolang. Sehingga matu ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, mangoloni ri Puang Allah Ta'ala tajeng amala'na, tajenni appalanna amala'na, makkeda Puang Allah Ta'ala, de'na gaga mulolongeng, nasaba pura mulolongenni ko lino, melo ko riaseng to jago to fore bettu cule, muriaseng tongenna tau jago ri lino, na de'na gaga mulolongeng makkukue. Yang kedua, tau macca alena pagguru tauwe madeceng, bahkan alena tejjellokengngi anu tujuewe. Dalam hal ini biasa nacontohkan de gurutta paddakwae, idi ustaz e. Terbesit di dalam hatinya makkeda, "Ae, kado-kado maneng tauwe wabbicarangeng." Iya'na pudangngi anu nappa napegau sempajangnge iya'na. Mettu ri lalenna atiewe. Ini cedde bawang ero, alusu memang, tapi ketika kita bisa mempertahankan ilahi anta maksudi, insya Allah napassalamaki Puang Allah Ta'ala. Mettokko atinna maelo nariaseng tau macca, nariaseng tongeng nakko lino tau macca, de'na gaga nalolongeng ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga yang dicontohkan Rasulullah, ada orang yang mega ladde sumbanganna. Bahkan alena maneng mongkosoki kongke acarana jamaah, kongka acara-acara peringatan alena malabo, alena mongkosoki, tapi terbesit di dalam hatinya, igaru-garu iyaro niat madecenna, ilahi anta maksudi wa ridhoaka matlubi. Netto ko atinna makkeda melo nariaseng tau sogi na malabo. Nariaseng tongeng na tau sogi na malabo ko lino, degaga tau salai. Namo anana nisseng to, degaga tau salai. Inilah yang akan merusak, nauzubillah summa nauzubillah. Ini ada tiga contoh yang contohkan Rasulullah, akan tetapi mega mopa, mega mopa jama-jama lainnya, ibadah-ibadah lain yang bisa ketika ini tidak terjaga, ilahi anta maksudi wa ridhoaka matlubi. Ipegau'na sipakkasiwiangnge matu, masih ada tantangan, masih ada perjuangan yang tentunya lesu siki pemeng, ipakedo si limaewe, pasti engka si bisikan makkeda, "Pakessingi, nita ko tauwe imunri, iye tongeppa namakessing batena massempajang, okko ko masigie, tapi ko ko bolana, 1 menne na 2 rekang. Gimana nih? Butuh perjuangan, bicikeng tuli bicik ero atitta, tuli fabberekkada ero atitta makkeda, "Ilahi anta maksudi." E Puang, uwakka limakku di muakkattai, loka masigi di to muakkattai, waridoka matlubi, riotami fakkusappa. Ini yang selalu diminta. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Jangan pernah lepas setelah selesai salat. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah. E Puang, uwellauwi riomu Puang, nennia surugamu. Wa na'udzubika min sakhatika wan nar, nennia mello allinrukka ri iko Puang, pole ri gellimmu Puang, nennia ranakamu. Nanti kita lihat sejauh mana dan kapan posisinya Allah menggelli kepada orang yang meskipun dia adalah ahli ibadah. Ini nanti yang mudah-mudahan Allah mengizinkan melo narirampe, nariala asir parengerangeng, untuk padangka ritu napabbarakka Puang Allah Ta'ala salama ri lino, natola berseri munrinna itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah berfirman di dalam Al-Quran Karim, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." Pura natentuangngi ritu Puang Allah Ta'ala, aja gaga musompa ri lainnae Puang Allah Ta'ala. Menyembah kepada Allah dalam bentuk secara lahiriah, nulle de'na gaga. Dalam hal engka ngennai to matinulu'e mabbere jama, nasaba mabiasa manenni nengkalinga pangajana anre gurutta atau panritaewe. Sehingga mungkin saja dalam bentuk makkeda jokka kuburu'e dalam bentuk bukan tabarruk, akan tetapi mettoha makkeda engka koro yang melakukan yang tidak dibenarkan oleh agama, yarega jokka ko kaju-kajungnge, yarega jokka ko salo-saloe nasengnge makuasa, mungkin itu tidak ada lagi kita lakukan nasaba matinulu manekki mabbere jama. Akan tetapi melakukan ibadah yang di dalamnya sigaru-garui, de'na murni na karena Puang Allah Ta'ala, alla ta'budu illa iyyah. Iyanahe melo'i to lesu pemeng, to siparengngerangi. Ketika orang melakukan ibadah, napegau pakkasiwiang, napegau sempajangnge, bahkan mallolesu pole tana marajaiwe. Semua ibadah yang dilakukan oleh atanna Puang Allah Ta'ala, mallaherengngi ri lanro alena, mallahereng to ri pangkaukenna, mallahereng to ri padanna rupa tau. Iyehe tempeddingngi massarang, to makessingnge ibadana, pasti makessing assisompungenna ri padanna rupa tau. To makessingnge nia'na ri pammulanna pegau seddiewe pakkasiwiang, tengnginangngi nengka nappurennu ri padanna rupa tau. To mapaccingnge macinnongnge atinna nia'na papole pakkasiwiang ri pammulanna, tengnginangngi nengka napappesau makkasiwiang, namo de gaga tau harga-hargaiwi. Nah, inilah terkadang kita sebagai manusia diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibukni, siabbuni murusu masigi'e, katofa tau tuli mega toha, mega toha. Siabbuni matu padecengiwi kampongnge, engka toha tuli simata maccucu. Makkeda podomu mupadeceng mappakkotu, de jega musaro-saro ayena. Tapi orang yang di awal tadi, pammulanna pegau'na jama-jamangnge, de'gaga nakkattai sangadinna Puang Allah Ta'ala, waridhoka matlubi, riona Puang Allah Ta'ala bawang natajeng. Namo aga ipodangngi, namo de'gaga tau harga-hargaiwi, namo de'gaga tau mpajai ale bara'na, namo de'gaga tau simata mpalai deceng, Pole ri deceng engkaewe nafafole, nekia seddi bawang natang makkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Puang Allah Ta'ala memang mi nakkattai, na iyanaro matu tau saro, tau laba, de'gaga arogigenna ri lino, de'gaga asajurenna ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, nasaba nigi-nigi Puang Allah Ta'ala simata nakkattai, macinnong matajang lettu ri naitana ritu malaeka'e, naissenna Puang Allah Ta'ala, makkeda tongengngi nia'na iyae, madeceng nia'na iyae, iya tongeng nakkattai, riokumi nasappa, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala, innallaha la yudi'u. De'gaga napassia-sia Puang Allah Ta'ala, narekko tongeng memeng mettoi iyaro onnangnge bateta mannia rimulai ifafolenna ritu pakkasiwiangnge, nennia ijagaiwi muammulai ri pegau'na pakkasiwiangnge, tajagai niatta, tafafole si pakkasiwiangnge, tafakassingi niatta, purai matu rifafole pakkasiwiangnge, tajagai toi akkattata makkeda riona Puang Allah Ta'ala bawang yakkattai, sehingga wettunna namelo ifafole pakkasiwiangnge, egana pagali-gali, egana melo halangiki, "Hei, hei, hei, bapakna, magi namega massumbangeng, karo fassikolai fe melo yongkosoki, iya lo to melli waju, lo to ka melli bedda." Aja namega massumbangeng. Nah, nasingkirkan maneng iro weddingnge halangi pegau pakkasiwiang. Sampai nafafolenna matu dia jaga niatnya hanya karena Allah, purai matu, de'gaga tau harga-hargai, bahkan mungkin salah teppu panitiawe ri asenna, yarega mungkin nallupai moki, yarega kurangi nolo'na, de' nancaji persoalan. Nah, karena kenapa? Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Konihe monro naritaneng massa ri atinna ati macinnonna to engka nataneng ihe werekkada malebbina, niat malebbina de'gaga nakkata sangadinna Puang Allah Ta'ala, iwerengngi tentuang ri lalenna atinna makkedae, de'gaga nafassia-sia Puang Allah Ta'ala. Naisseng maneng Puang Allah Ta'ala biccu-biccu'na pakkasiwiangnge, bahkan atto atitta naisseng Puang Allah Ta'ala, de'gaga nafassia-sia Puang Allah Ta'ala, de'gaga ritu alpa daripada penglihatan dan penguasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, nennia de'gaga, de' nengka nasala Puang Allah Ta'ala batena mpale'i atanna tau betul-betul e makkasiwiang, de'gaga nakkatta sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ada nama Allah yang dikenal dengan Al-Adl, Maha Adil. Adele Puang Allah Ta'ala. Allah tidak akan pernah salah membalas, melipatgandakan apa yang dilakukan oleh hamba. Aga napalo ataila untuk waramparanna, de' nengka nasala reke Puang Allah Ta'ala. Bahkan Al-Adl ini siaccinrolangngi, siattoncengi onnang ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, pura de'na nengka na leppe ateka'e, narekko de'gaga tau pahargai, de'gaga tau simata pasanju, de'gaga tau simata pedecengi, yarega membalas dari kebaikan kita, karena Al-Adl, Allah Maha Adil. De' nengka nasala reke Puang Allah Ta'ala. Sehingga pene' masse'i atitta, pene' macinnong atitta, pegau iyanatu pakkasiwiang. Wa bil walidaini ihsana. Berbuat baik kepada kedua orang tua. Hal ini sangat-sangat utama sekali. Di samping utamai ri tujunna pangkaukennaro yang berupa ibadah, mappedeceng ri to duae pajajiang. Madeceng narekko ripannennungengngi, nennia engka akiba'na, engka pamale'na, wedding papole gellinna Puang Allah Ta'ala narekko de' narijagai mannennungeng yasengnge appedecengeng lao ri to duae pajajiang. Kita semua alhamdulillah beribadah, mabbere jama, massumbang dan lain sebagainya, alhamdulillah. Satu yang bisa menyebabkan semua ibadah kita de'gaga sikalice angke-angke'na narekko engka atassalatta ri to duae pajajiatta. Bahkan wekka fetuki menre tana marajae. Ibadah apapun, semua ibadah ipegau manenni. Ipegau manenni, de'na gaga ibadah seumpama. Semua ibadah yang kerissengngi ipegau manenni, de'na gaga pura itetta sangadinna iyaro irissengngi pura manengngi ipegau. Tapi sikalice de sise-sise gaga angke'na ibadata narekko seddi tomatoa engka tassekke atinna lao ri ikkeng idi anak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman." Naiya tau siamase-maseiye, iya masei toi ri Puang pamaseiye. Ini adalah acco de'na wedding nato massarang. Naiya to siamase-maseiye, iya masei toi ri Puang pamaseiye. Engka assitaggattungenna, assiamase-masengenna ataewe sibawa pammasena, akkamasena Puang Allah Ta'ala. Dan salah satu assiamase-maseng de'na wedding iroca-rocaki, de'na wedding gaga engka garu-garui, bahkan mungkin teriris saja sedikit pun, mungkin hanya goresan kuku ko weddingngi, de'na wedding. Karena kenapa? Ketika yarhamuhumur rahman ini tidak ada antara sesama manusia, apatah lagi antara anak dengan orang tua, pura de siseng-siseng melo nagelli, melo naitaki Puang Allah Ta'ala. Yang tentunya, de' gaga tau jaji ko lino iyae sangadinna engka maneng tomatoanna di. Engka moto maderri makkeda de' gaga ambo'na, sappamui. Tengngare'mu itu. Pangulutta mi Nabi Isa bawang kejadian de' gaga ambo'na. Tapi ko engka melo to padaro pangulutta Maryam, de'na nawedding, de'na nawedding sappai ambo'na, tengngare itu lao. Orang tua dengan anak, orang tua, anak lahir dari kandungan seorang ibu yang namanya Rahim. Nainrengngi aseng marajana Puang Allah Ta'ala, Ar-Rahim. Na biasa naribettuangi Allah yang Maha Penyayang, dipinjamkanlah kasih sayang Allah kepada seorang ibu, sehingga namuni maga baccinna seddiewe lapong indo, pasti engka akkamasena ri assebabuana ri anakna. Orang yang putus hubungan dengan orang tua, jangankan pammasena Puang Allah Ta'ala anu takkappo, anu lain-laingnge nabawang de' gaga. Jangankan yang engkaenna irampe makkedai, egana ibadah pura ripapole, narekko sicebba tassekka atinna lapong indo pura de' sise-sise gaga sikali cebettuanna ibadah-ibadata iya maneng. Ambil semua ibadah, mappamula ballegetta, kumpulkan semua itu, sampai bahkan hari ini, seberapapun beratnya, tidak ada nilainya ketika ada hatinya seorang tua yang tergores. Tongeng garo, mappakkoro. Jakkai nasengamme makkeda, "Detto tu kapang, Ustaz." Kamoro yanu e, de nengka nacelle-celleng tomatoanna, sogi mato. Kamiro yanu e, madeceng matoi tajjama-jamanna, padahal de nasiwada tomatoanna. Katutuki aja tai tero. Ada seorang sahabat yang bernama Alqamah. Magaro Alqamah, seorang sahabat hidup di zaman Rasulullah. Dia adalah sahabat Rasulullah. Kalau orang disebutkan seorang sahabat di zaman Rasulullah, sahabatna Nabitta, yang digolongkan orang sahabat itu adalah semuanya masuk surga. Malomo tama suruga. Karena kenapa? Madeceng ibadahna. Sehingga dikatakan bahwa onro kanja'na pakkasiwianna Alqamah, onro egana ibadana Alqamah, poli mani narekko kongka pappada-padai wettunnaro zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu. Akan tetapi, kenapa ketika melo'na namate, engkai pangulutta Bilal lalengengngi, "La ilaha illallah." La taggoncing lilana. Yekko ibadah mani melo passalama tauwe, de'na wedding, de'na salama Alqamah. Akan tetapi, menyebutkan la ilaha illallah ketika hendak meninggal dunia, ilalengenni taggoncing lilana, de' nulle puada kalimat la ilaha illallah. Padahal malemma. Sehingga engkana biasa nala cule-cule, nala bunga-bungai. Makkeda ko mappakkuti fale, la ilaha illallah, malemma muatu. Sikomo tuli mabbicarana, aigettengi bulu kumisna. Aga napo, au didi, peddi fatu. Padahal makkeda ronnang, malemma matu fale ko la ilaha illallah. Padahal nappai bulu sommina igetteng, makkeda au didi, peddina. Naekko amatengeng yoloi, nacau narekko, ini disebutkan dalam riwayat, nacau narekko to riwetta bangkung. Ekko amatengeng, apalagi narekko meloki mala bonga-bonga. Akan tetapi, semua ibadah yang dilakukan oleh Alqamah, de'gaga sikalice bettuangenna, timbangenna, de'gaga wedding mattolong. Karena kenapa? Dilaporkan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, engke sahabatta Alqamah, de' kasi nulle puada kalimat la ilaha illallah, nammadani." Makkutana Nabitta, "Sappa i gare, engka mupa tomatoanna?" Isappa, isappa, ternyata ambo'na mateni, indo'na mani riolli. Itanai ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Engkaro anakta Alqamah, melo'i mate, de' nulle puada la ilaha illallah. Engka ammana atassalanna Alqamah, makkukkue taddampengengngi kasi, nabarekkuammengngi salama'i nulle puada kalimat la ilaha illallah, namate." Karena satu jaminan dari Rasulullah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi paccappura werekkadana silolo temmassaranna tubunna na nyawana kalimat la ilaha illallah, pasti tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makkedai lapong indo, "Detto gaga sedding wengngarang-ngarangnge. Padecengi gare yolo engngaranna, kamma naengka." Napakessingi sappa-sappana, tappa engkani metto ri nawa-nawanna, nengngaranni makkeda, "Engka, e surona Allah Ta'ala." "Aga iyaro?" "Iyaro anakku, sipungenna pura botting, benena mani bawang tuli najampangi, de'na najampangika, natassekka atikku makkukkue, mapeddi atikku lettu makkukkue." Betapa hati seorang ibu narekko de'pa nasau, de'na wedding puada tauwe kalimat la ilaha illallah narekko meloi mate. Nauzubillah, summa nauzubillah. Makkedai Nabitta, "Taddampengenni kasi." De'pa ulle maddampengi surona Allah Ta'ala. Magani ro idi, maderri sisala manittu na matuae. Maderri to seddi lapong makkunrai, alena mettoha tu melo ifa nomoro seddi ko lakkenna. Akkatutuki, jakkami mancaji Alqamah lakketta. Sehingga ko tapahangi makkuewe, bantui lakketta mappedeceng ri tuli pajajianna. Aja tahala-halangi, idi ha bantui. Addampengengngi anakta, de'pa ulle maddampengengngi. Makkeda Nabitta, "Jolo pale, suro sahaba'e, suro maddeppa-deppungeng aju tunungeng." Naritunu Alqamah, barekkuammengngi iyanaro paccappureng nayaddampengengngi dosana ri Puang Allah Ta'ala, aja'pa namatu apinna ranaka, paccingi Alqamah. Tassekke atinna lapong indo, lulu hatinya. Iyanaro onnangngi rampe makkeda, nafucacca-caccana seddi lapong indo lo anakna, nafubenci-bencinna, nafutassekke-sekke atinna seddi lapong indo narekko engkai macai, tapi pasti engka titik, satu titik kasih sayang untuk anaknya. Makkedai lapong indo, "E surona Allah Ta'ala, aja natappaddeppungeng aju tunungeng, makkukkuewe waddampengenni anakku Alqamah." Rasulullah memerintahkan kepada sahabat, "Lihatlah Alqamah." Alhamdulillah, Alqamah meninggal dunia dengan kalimat la ilaha illallah tanpa ditalkinkan oleh siapapun. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Acinnongenna atinna to makkasiwiangnge, mallahereng ri gulilinna, sehingga siwisa tau, sikalicek tau, narekko bakka engka pale tau yaseng sifolo tau pale bera'na, de siseng-siseng gaga tau newa sibenci-benci. Inilah buah daripada orang yang ikhlas beribadah karena Allah, menjaga ketika melaksanakan ibadah, purai matu de'gaga nakkateri lainna Puang Allah Ta'ala, sehingga pegi-pegi monro, pegi-pegi jokka, agi-agi nonro makkantoro, majjama, mappasa togi, yarega tegi-tegi monro, dia akan menjadi rahmat kepada seluruh yang ada di sekelilingnya. Nah, ini pada melo simata narijagai. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, tentu jangan pernah menilai. Jangan pernah menilai orang-orang yang belum mencapai hal ini. Jangan pernah menilai tai-tai bali bolata, aja tuli tacerita bali bolata, makkeda iyaro depa kasi nulle nrafi, iyaro onrongenna bangsana nakurai rampe. Nasaba magai mappakumettoharo keadaangnge. Napukanja-kanja'na tauwe, biasa mettu tu engka caca-caca'na, apalagi narekko to maja memenni. Tapi de gaga tau maja, iyami yasengnge tau maja, narekko nita nasengnge tau maja, na de nello doangeng alena tau maja. Sehingga orang yang sudah ibadahnya selalu berkesinambungan dan hanya karena ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, tekko nite tetap pasala, nello doangengngi, nite engka anana de napego, engka anana pego anu tassala, nello doangengngi. De nengka natarusu-tarusui seddiewe lapong ana, yarega seddi lapong tau narekko pego atassalangeng. Kasituyani, yasiro yanu, nene namufa, anu namufa, magani. Tattamba, tattamba, nauzubillah, summa nauzubillah. Tapi yang hadir adalah, we, kasi niga ro ana, yero menung, niga ro ana-ana, kasi yero tuli boto, tennapodo kasi masiri Puang Allah Ta'ala, tennapodo kasi iwereng apatiroang. Narekko engka seddi anak kampong, tuli maja, tuli maja, 40 lalenna siesso siwenni tuli mita na tuli nello doangeng, tennapodo madeceng, tennapodo madeceng, tennapodo madeceng. Malaikat yang hadir mengaminkan, amin, amin. Maka insya Allah, anak yang dulunya benna, betta, paboto, kongkanu tedding alena maneng. Nauzubillah. Ujung-ujungnya adalah doa malaikat diterima, aminnya malaikat diterima, doa-doa orang saleh diterima, madeceng anak-anak. Tapi ko ituru-terusuimi bawang, dega paddoangenna, pekko melo madeceng anak kampota. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ini akan hadir ketika niat tadi yang dari awal selalu kita jaga, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." Coba mari kita bersama-sama mengulang kalimat ini dan mencoba menghujamkan, menanamkan kuat di dalam hati kita, sehingga ko makkasiwiakki, de gaga wedding girang-kirang, de gaga wedding bicik-bicik lessenia. Mari kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi, anta maksudi, wa ridhaka matlubi. E Puang, idi'mi wakkattai, nennia riotami kusappa. Ilahi, anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Satu kali lagi, Ilahi, anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Mudah-mudahan kalimat ini selalu terhujam di dalam hati yang bersih, paccing-paccingi atitta, nasaba yekko to mattana bunga-bunga, ulle kapang koe napoji to bunga-bunga ewe. Mega poji bunga-bunga, kalamanna de najampangi bapak e, tapi de tentu ko kapang e. Yekko tana de namakessing, de to tu namakessing tuona bunga-bungata. Yekko atitta makessing macinnong, insya Allah kalimat thayyibah akan terhujam di dalam hati dan akan tersiar, terrealisasi ri lalenna lanro aleta, naripigau pakkasiwiang de'gaga liakkattai, pura pigau Puang Allah Ta'ala bawang nennia riona bawang simata itajeng. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, mudah-mudahan hal ini menjadi penguat ri lalenna ati macinnotta makkadae, de'gaga laing melo ipaddi bola sangadinna akkamaseta bawang. Akkamaseki ri padatta rupa tau, akkamaseki ri olokolo'e, akkamaseki ri taneng-tanengnge. Yaitu akan nanti yarhamuhumur Rahman, akan menghadirkan akkamasena Puang Pammaseiye lao ri tau simata siamase-maseiye. Engka nengka sewwa wettu, Pangulutta Abdul Aziz Ad-Dabbagh nengkalinga kareba ri seddie malaika, karena dia adalah waliullah. Ipudangngi makkadae, "Ya Abdul Aziz Ad-Dabbagh, engkai asetta ko lalenna ranaka paccallanna Puang Allah Ta'ala taroki." Ini adalah seorang wali. Dia adalah seorang ulama besar. Tertulis namanya di dalam neraka. Kira-kira ko idi, tania tokki wali, tania tokki ulama, cundekke mi. Tappengka toni taroki asetta ko lalenna ranaka. Wih. Aga nifigau? Panik. Akan tetapi, apa yang dilakukan oleh guru kita ini, de' nengka natassala, de' nengka natasseleng, nasaba magai tattanengi, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi." E malaika, taroki asekku ri ranaka. Pahangi makkeda, iya makkasiwiang, tennia nakarena metoka ko ranaka. Makkasiwiakka nakarena Puang Allah Ta'ala. Makkasiwiakka nakarena riona Puang Allah Ta'ala. Sehingga apapun yang Allah takdirkan kepada diriku, upurio toi, nasaba riona memmi Puang Allah Ta'ala usappa. Ajana he, memang matanre, tapi kita butuh latihan untuk mencapai itu, bahwa aga napuelo Puang Allah Ta'ala ko idi, jangankan taroki asetta ko ranaka. Anana'e nabawa madari samanna betta-betta we ati bati samatta lo kereng-kereng, apalagi ko ambo'na anana'e betta tofa, samatta lo to di sekadaga ligokengi, cappuni fajjappi seddi pura manni baca na defa natoba. Dititipkan oleh Allah sesuatu hal engka de'na sicoco sibawa penedditta madariki kere-kere. Padahal Allah yang mengatur semua aga engka kejadian ri gulilitta. Jadi jangan pernah melihat engka ri gulilitta iyehe sala-salang, tapi ite aleta idi sala-salang, naeloraki Puang Allah Ta'ala talinga aga engka ri gulilitta. Tau mannoko, tau maccella, tau masala, tau maga. Ini akan mengembalikan diri kita parekkuammengngi lesu ke Puang Allah Ta'ala. Cappuni? Ya, palatti cedde. Mohon maaf, lebih dan kurangnya ya. Engka mua lebbinna, engka to kuranna. Taroki asenna ko ranaka. Iyehe tapabbiasa aleta rido kepada aga napopoleakki Puang Allah Ta'ala. Iyana yasengnge iman kepada takdir, takdir baik, takdir buruk. Pakessingi. Narekko ipahanni ye takdir baik dan takdir buruk, sininna anu kajadiangnge, masya Allah kana wa ma lam yasya lam yakun. Yekko anu kajadiang napuelo Puang Allah Ta'ala, narekko tempedding kajadiang pura de' napuelo Puang Allah Ta'ala, sehingga aga kajadiang ri gulitta, aga mengkaiki, pahang makkeda Puang Allah Ta'ala pueloi, makkiassa nateppetta, beriman kepada qada, tentuanna Puang Allah Ta'ala, maja togi, madeceng togi, naripurio. Yekko ipurioni aga tennapuininnawae atitta, konihe maladde riona Puang Allah Ta'ala. Yekko makkeda ipoji mofi aga kejadian, we engka dalle, engka maga, maga to mario, masih kecil, masih sederhana. Akan tetapi, yekko teng ifulo e pole, de'na rifurio pole, tapi yulle purio, inilah yang akan diridhoi, tinggi ridhonya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu apa yang terjadi? Iyahenna gurutta purana taroki asenna ko ranaka, taggilingngi lecce asenna ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Lalu malaikat lagi mengabarkan kepadanya, "Ya Abdul Aziz, engkani asetta ko suruga, aga napau?" "Alhamdulillah. Ilahi," ini bukan ucapannya, tapi inilah yang tertanam dalam hatinya bahwa de'gaga nakkatta sangadinna riona Puang Allah Ta'ala. Napudangngi malaikat makkeda, "Saya beribadah bukan karena syurga. Tania na karena meloka napattama Puang Allah Ta'ala ko lalenna suruga, akan tetapi riona Puang Allah Ta'ala." Inilah melo pada jagai. Sehingga tidak akan pernah tergoda oleh apapun kecuali hanya karena menuju kepada ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkutanai pangulutta Abdul Aziz lao ri malaikat makkeda, "Alhamdulillah. Na karena takarebaiyakka makkeda riona Puang Allah Ta'ala nafuruika, nasaba ufurui aga nafukengka ko iya, alhamdulillah. Tapi meloka makkutana makkeda, agaro passabareng nengka pura asekku ko lalenna ranaka? Meloka missengi." Tapi dia bertanya bukan karena ingin sesuatu hal yang lain daripada niat yang lurus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappebali makkeda, "Iyaro nataroki asemmu ko lalenna ranaka, ranaka faccallanna Puang Allah Ta'ala, nakarna engka nengka sewwa wettu mupatinro-tinroi alemu, muengkalingana indo'mu sappako meloko nasuro, namupatinro-tinro alemu barekkuammengngi de' nasuroko indo'mu. Mette tongenni lapong indo' we kasi anakku, matinroi pale, aja na pale usuro." Orang tua tidak murka, akan tetapi Allah tahu, naisseng Puang Allah Ta'ala narekko ikalasiangi indo'ta. Inilah yang menyebabkan engkau tertulis namamu di dalam nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah murka nasaba mupatinro-tinronnai alemu. Meloko isuro, na de' tongenna narisuroko ri indo'mu, nasaba yasenna matinro. Namagana idi lapong ana', dessana to matinro, manessani hayolliki. Madari mopa yassalangeng to matoa, nauzubillah summa nauzubillah. Ridallahi fi ridal walidain, wa suhtullah fi suhtil walidain. Riona Puang Allah Ta'ala, napasisompung riona to matoaewe, nennia gellinna Puang Allah Ta'ala, napasisompung gellinna to matoaewe. Mudah-mudahan napabarakka Puang Allah Ta'ala engka narampengekki, nasimata engkaki salama ri lino to laba ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na de'gaga naturiakkattai, na de'gaga nariakkattai maladde sangadinna ritu. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Summa assalamu alaikum warahmatullahi.